Tam sim no ne, txiav txim siab txog tus pem no mus, sawv daws ces yog pem no lawm. Koj tsis txaus ncig kom deb zog thiaj tsis tu thiaj tsis plam. Tau li no ces ho muab txiav kiag lub nrab li no thiab na. Nws thiaj dai nyias mus nyias sab, nyias mus nyias sab. Koj ntawd ces ntsej ces ntshe ntawd qhwv ke. Npaj no ces txiav lub thiab los li no lawm. Koj txiav nram no mus, ces tam sim los mus txaus lub ntxheb. Ntshua no nej txo tsis yuav rooj vag puas yog? Qhov no mas qhov tsis yuav rooj vag na. Qhov yuav rooj vag mas tseem txo mus txawv na. Ces txo ntshua pem toj. Ces ho los tom no los. Ua pem no tso, pem no tso mas li. Ua kom plam kiag sab pem no tso mas li. Tsis saib, nws tso tom qab mus ho nws muab txiav kiag pem hau tu ces tso tom qab ces poob tag. Tso hauv yus tsheb, tso hauv yus tsheb, pom tawm mas. Ces tam sim ho los mus txo li no na. Txo ntu tom no lawm na. Ntu tom rau tom no ces ho txo mus li no. Ib ce lub nrab no tuaj thiab. Cov ko ces kuv ces nyoo li. Lawv txaug no, lawv txaug tag nrho. Ces tus no ces zoo no na, txo tus no na, txo tus no kom poob ne. Ib yam li tus no. txo ntawd pem los. Txo txog tom no ces lawv txiav no. Txo no ces Cov nyiaj yaj khaum ceeb khaum cov nyiaj choj kho tais ntau npaum cas los zoo npaum ntawd tsis cas na. Cov ko nej nquag los tais tsheej hnab tsaj los haj yam zoo thiab. Yus tais ces yus tau xwb, cov ko tsis yog li cas, yus tais yus tau xwb. Koj khoov ze zog yim koj kub, tsis yim twg teb tau ntswg thiab mas cas. Thaum los txog li no ces thaum los sib cob lawm los ces yuav muab qhov nruab nrab ntawm no nws txiav kom tu plam kom plam mus. Kom pluam qhov ntawm no ua ob daig. Txiav yog txiav ntu kawg kiag no. Thaum tu li no lawm ces lawv mam li los mus txo lawm qhov. No ces txiav, txiav, puab nrad puab pem tib si. Puab nrad puab pem tib si. Txiav kom deb tsawv no thiaj tau nto li koj hais ntag. Ces tam sim no txo ne, txo ces ne, txo rau ces sab nram no ne. Qhov ko ces yeej txiav pov tseg. Txiav pov tseg. Qhov pem toj no kom plis qhov tom no. Qhov no yog nruab nrab. Ntu no ces txiav pov tseg lawm ces maj mam txo zuj zus mus na. Cov ntawd koj yog hais tias tsis tau lwj mas tsis lam tu, lwj mas tu ntau. Tab sis yeej ua kom zoo nkauj mas yeej ua tig luv ne, txiav teg pem ko, pem kaum pem ko los ntag, pem kaum pem ko los. Thiab Suav ko mas yeej tsis txhob tau hauj lwm. Yog kom zoo nkauj ces ob txheej txam xwb. Txheej txam zoo nkauj tshaj ces txam ces neb rau ntua ho ko thoob plaws tod ces plam plaws thiab. Ces yog khawb ces mus khuj lawv cov txiv qeej kom lawv tu siab. Peb yawg siab loj loj no mas tsis ua cas, cas lawv yawg txiv qeej lawv tsis tau, tshuab tsawg tus tau yuav tsawg. Ces thaum zoo no ces tsuas yog tsa los mus yim ntug kom zoo. Plaub los? Tib npag xwb mas. Plaub tsib ntawd kiag. Tib npag ces ib ntsis tev xwb. Txaug tsuag tsuag ces mam txiav. Ces koj tsis faib li los? Ntawm koj los koj liam mas. Ntxhov ne. Twb ib ntsis twb xyom no. Ho ko phua lawv txiav. Ntshua khaum vab, khaum vab tiag tiag. Dai, dai laib xav. Cov tub xyom tsheb, yog hais tias tshuav leej twg no ces pais pab los peb cov tub tsheb kab los yog cov xyom tsheb tod tseev tus nyuj tom no na, rau qhov tias lawv tseg dhau lawm lub sij hawm no yuav lig zuj zus na. Qhov no tsuas txo kom plam kom poob kom tu los xwb. Lawv tseem mus nqa nplooj ib txhia tom ko. Nkawd tub Ntsuas Nyiaj Hawj na ua ntej lawm, koj los muab cov quav nyab ntawm lub tsheb yuav thauj mus pem hoob nkas npab na, koj mus thauj yuav rooj pem los rau peb zaum no. Li ntuj ntu lawm thiab tsam ib chim peb kam tsis yeej na. Ok, ces tam sim no ces txo los mus na, nqa los mus ces tau lawm na. Sawv ntawd tau zoo li no. Tau ntshua ib lawm na, ntshua ib ntshua no. Yog nais pab mus hauj na.